Ti di clywed specifically Santa Baby? Santa Baby, ydw. Bob blwyddyn, mae'n hal fi chwerthin gymaint, geiriau Santa Baby version... Boobs. Boobs. Version boobs. Ti'n gwybod pan mae pobl fel really, really ofn sôn o'n gay? And he's yeah, so yeah, yeah. scared of sounding gay for Santa. Bod e di newid y geiriau i gyd. So ti'n gwybod, mae'r gwreiddiol yn mynd, Santa baby, a 64 convertible to light blue. Me, yeah. Michael Bublé yn mynd, Santa buddy. Throughout the whole song. But, well, no, mae fe'n gweud Santa baby weithiau. Ond oh. I suppose os mae'n gweud Santa baby gormod, gay. Mae fe'n rhy gay. Instead of a 64 convertible, because obviously bydde hwnna'n Free gay. Free gay. Santa Buddy. Yeah. A 65 convertible too. Fi ddim yn gwybod os yw'r rhain actually yn fel mwy masculine. Oh, fi angen googlo y gwahaniaeth rhwng 64 65. Mae'r 64 yn literally edrych fel patrial. Mae'r 65 yn edrych yn fwy gay. 65 Mustang, okay, gay. Okay. 64, fine. Bublé's got his... I love sut ti wedi dweud bod un yn gay a bod un yn fine. Hwna yw really good messaging internalised homophobia. Mae mor internalised homophobia. Ond hefyd, mae hi'n dweud light blue. Na, na, na. Steel blue. Steel blue. Steel blue.